Аԥсуа сахьаркыратә литература анышьақәгыла инаркны ҳашәҟәыҩҩцәа ҳажәлар ргәеисра иацын. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аамҭақәа раан жәашықәсала жәлар рзинқәа ирзықәԥоз абиԥарақәа ирылагылан, шьардагьы ирылдыршеит. Аԥсны Жәлар рфорум Аидгылара анаԥҵаха акәзар, раԥхьатәи ахантәаҩыс далхын Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Ишыжәдыруа, 1992 шықәса август 14 рзы Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет ар абџьарлеи техникалеи рҽеиқәыршәаны Аԥсны иақәлеит. Аԥсны анапхгареи ҳажәлари ари нышәашьа рымаӡамызт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ҵысит, аԥсадгьыл ахьчараҿы ҳажәлар еидгылеит. Аԥсны аибашьра ҟамлар анамугьы, ҳаԥсадгьыл ахьчараҿы ҳажәлар рҵеицәа рыцхрааразы хатәгәаԥхарала ашьхақәа ирхыҵны иаауан ашьхаруа жәларқәа рыҷкәынцәа, аҳәаанырцәтәи аԥсуа диаспорақәа рхаҭарнакцәа, Алада, Урыстәыла уҳәа рҟнытә. Аԥсны анапхгара реиԥш ҳашәҟәыҩҩцәагьы лассы-лассы рҳәамҭақәеи рааԥхьарақәеи акьыԥхь ианырҵон, аибашьра аанкылареи аҟәылаҩцәа рыр Аԥсны ралгареи рзы ӷәӷәала рыбжьы дыргон. Иҟоуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирылагылаз, зықәрахь инеихьазгьы аҭабиақәа ирҭатәаз ҳаибашьцәа ирҭаауан. Убас Мрагыларатәи афронт аҟны аӷацәа дрытҟәеит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба. Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа инадыркны, уи ианақәыӡба ашьҭахь доурмыжьыр амуит. Иахьеи уахеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дырҭаауан, ргәы шьҭихуан раԥхьатәи амшқәа раан зԥа дҭахаз апоет, аҵарауаҩ Борис Гәыргәлиа уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар аиааира ргеит, иреиӷьыз рҵеицәа хҭынҵаны. Аиааира ашьҭахь ҩаԥхьа зынхарҭақәа ирхылоз ҳашәҟәыҩҩцәа ирхыргоз ауадаҩрақәа маҷмызт, аха рҽаҵадырхомызт. Ишыжәдыруа, аибашьраан ааха ду аиуит адоуҳатә культурагь. Иблын, ирбган акультуратә хәышҭаарақәа, иреихсуан аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рбаҟақәа. Ашәҟәыҩҩцәа ракәзар, Дырмит Гәлиа аԥхьа днаргыланы, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа уҳәа рбаҟақәа иреихсит, иԥхасҭаркит. Аибашьра анцоз, Аҟәа хабарда дыбжьаӡит иахьа уажәраанӡагьы зхабар еилкаам, абаҩхатәра ду злаз апоет Таиф Аџьба. Аԥсадгьыл ахьчараан иҭахеит ажәыларақәа руак аан ахәра ӷәӷәа зауз апоет, қәрахьымӡа абаҩхатәра злаз Саида Делԥҳа. Ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рыҷкәынцәа аԥсадгьыл зыхьчоз Шьалуа Инал-иԥа, Борис Гәыргәлиа, Алықьса Аргәын, Витали Амаршьан рҵеицәа гәымшәақәа аибашьра рхы ақәырҵеит. Адгәыр Инал-иԥа, Абзагә Гәыргәлиа, Баҭал Аргәын, Беслан Амаршьан. Арҭ, егьырҭ аԥсадгьыл ахьчаҩцәа зегь реиԥш, ахаангьы хашҭра рықәым. Аиааира ашьҭахь, аҭагылазаашьа шхьанҭазгьы, адоуҳатә культура, алитература аҿиара амҩа ианылар акәын, аибашьра ҳажәлар изыннажьыз ахәрақәа рӷьатәын. Ажәлар рҭагылазаашьа хьанҭа амилаҭтә литературагьы ианымԥшыр ауамызт, аха аԥсы ҭан, ҩаԥхьа ирҿыхатәын адоуҳа. Уаанӡа еиԥш, аԥсадгьыл абзиабара рылазааӡоз, аԥсуа гәыблра дзыркуаз, амилаҭ хдырра шьҭызхуаз асахьаркыратә литература аҿиара амҩа иацҵатәын. Абри азы аибашьраангьы акырӡа аҵанакуан ашәҟәыҩҩцәа рпублицистика, рпоезиа, ражәабжьқәа. Ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рыҩнқәа рҳәын, иблын, ибжьаӡит акьыԥхь зымбацыз рҩымҭақәа, рнапылаҩырақәа. Аибашьра ашьҭахь ргәы иҵхоз шырацәазгьы ашәҟәыҩҩцәа русԥшьа нарыгӡалар акәын. Уи ҳазшаз иҟнытә раҿа ианиҵаз уалԥшьан. Убас маҷ-маҷ рхьышьҭра иқәлон, арҿиара иазыхынҳәуан, акыр аҩымҭа ҿыцқәагьы аԥырҵит. Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи еилахәны зҭыжьра аԥшьгахаз, сынтәа иҭыҵран иҟоу аизга «Абрыскьыл иоуп рашьра инеиуа» акәзар, еиднакылеит апоетцәа аӡәырҩы рабиԥарақәа рырҿиамҭақәа. Уи сынтәа иҭыҵраны иҟоуп. Аибашьраангьы, уи ашьҭахьгьы ииуаз ажәеинраалақәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаҵанӡа инеиуан, избан акәзар, урҭ ирныԥшуеит аԥсадгьыл абзиабара, жәлар рдоуҳа, ргәаӷь, раԥсуара, аӷа иҿагыларазы еизыркыз рымчқәа, аидысларақәа раан Аԥсны аҵеицәа иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи, аиааира иацыз агәышьҭыхреи. Ашәҟәы иагәылалеит апоетцәа еиуеиԥшым рабиԥарақәа, ишысҳәаз еиԥш, ражәеинраалақәа, «Аизга» ахьӡ ахьынтәаагогьы Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иреиӷьу иажәеинраалақәа руак «Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа» аҟнытәоуп. Жәлар рхақәиҭразы рықәԥареи риааиреи зегьы еиҿыбаауп абри ашәҟәы иагәылоу арҿиамҭақәа рҟны. Хашҭра рықәымзааит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа, нагӡара амазааит ҳажәлар иргаз аиааиреи ахақәиҭреи. Аԥсны ахьыԥшымреи азхаҵареи еицакра ақәымзааит. Аԥсы ҭазааит аԥсуа иажәа, идгьыл гәакьаҿ еснагь иқәилааит ихатәы бызшәа. Иҭабуп. Сеиҭацап уажә сымала ахәашҟа, зқьымаӡа уаҟа исзыԥшуп. Абаашқәа, аԥсаратәи абаашқәа, иуадаҩзаргь ак шәасҳәарц сҭахуп. Ахҿақәа неиуеит исхыкны, асақәа ҵәаа-ҵәаауа икшоит. Ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Аҳәақәа аҽыԥҳәа еиҿасуеит, ҳаԥсақәа ирҿысуеит ашьа. Аҵлақәа амца рыцрасуеит, ажәҩан лаԥшуеит аҽхыршәа. Анацәа рмыткәма абжьы ҳаҩуеит, ҳарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы. Иԥсыхханы слымҳақәа ирҭаҩуеит, ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Иҭрысит аҽыхәа кьыр-кьыруа, аҽыҵәҟьагьы инеиуеит ԥара. Абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҿҿаҳәа даҿуп абылра. Абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҿҿаҳәа даҿуп абылра. Анацәа рмыткәма абжьы ҳаҩуеит, ҳарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы. Иԥсыхханы слымҳақәа ирҭаҩуеит, ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. О, иараби, иџьасшьоит шәылшара, зыхьӡала ашәакгьы сымҳәац. Наӡаӡа шәаԥырҵуеит ашара, мышкызны ҳара амра ҳзыԥхарц. Ихьшәашәоуп уажә сгәыӷрақәа хьшәашәа, аха шьаркәасҭа схылан снаскьа. Сабдуцәа ирзынамыгӡаз ашәа иамаҵоуп иахьа инасыгӡарц. Абаашқәа хыхь ихыжәжәаргьы, адгьыл аҿы рышьҭанхоит. Абаашқәа ахацәа ҭахаргьы, рыҵәҩан шьаԥрыхша реиқәдырхоит. Ахҿақәа неиуеит исхыкны, Аԥсақәа ҵәаҵәаауеит шои, ахацәа рыԥсадгьыл иақәкны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Аԥсуа поетцәа, ҳаԥсуа литераторцәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аибашьра ашьҭахь, аибашьраан рҿахәы бзиаӡаны рҳәеит. Дарбан аԥсуа поетзаалакгьы аӡәгьы давамгылеит. Урҭ зегьы каламла, шәақь ԥынҵала ҳаибашьра аазгаз рыгәҭа игылан. Иахьа абри аныҳәа аламҭалазы ҳара иааҳаԥхьеит иреиӷьӡоу ҳаԥсуа шәаҳәаҩцәа. Уажәы ашәа шәзылҳәоит ҳарҭ зегьы бзиа иаабо ҳашәаҳәаҩ бзиа, Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымба. Ашәа иахьӡуп «Ахьӡқәа». Ажәа абри аҩнаҭа ду аԥшәма Мзиа Беиа. Ҿымҭуа дынхоит Аԥсынра. Ацәқәырԥа наҿасуеит аҟәара. Аԥша хәыҭхәыҭуа акаҳоит. Сыжь-хьыӡқәакгьы саҳауеит. Сабацәа рыцкызааит, сҩызцәа иҭахаз, ахьӡқәа аибашьра иҭалаз ицаз. Аамҭа иаламҵуа ҳгәаҵаҿ инхаз, ахьӡқәа тәыла аиааира зазгаз. Ашәарах абыржәқәа галоит. Урҭ хылҵбжьоушәа исаҳауеит, исныруеит аибашьра хьыԥша. Хьыӡқәакгьы намаҵуеит аԥша. Сабацәа рыцкызааит, сҩызцәа иҭахаз, ранацәа аибашьра ргәаҵаҿ наҵәаз. Аамҭа иаламҵуа ргәаҵаҿ инхаз, анацәа, рыҷкәынцәа аиааира зазгаз. Иадгылт аӡиас шанхашәа, харантәи ашәарахь ааиуеит. Сгәаҵа цәынҵәашәа ибылуеит. Сабацәа рыцкызааит, сҩызцәа зегь ирхаз, аибашьреи аҳәареи рымца зыӡраз. Аамҭа иаламҵуа ргәаҵаҿ инхаз, ахьӡқәа тәыла аиааира зазгаз. Ахьӡқәа тәыла аиааира зазгаз. Ахьӡқәа тәыла аиааира зазгаз. Кәасҭа Хетагурови Таиф Ажьбеи рҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, апоет, ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ, аибашьра аԥхьагьы, Аибашьраангьы Нхыҵи-Аахыҵи цҳас иҳабжьаз, ҳаиааираҿы зџьабаа ахәшәашьа амам ҳпоет Геннади Ламиа абарҭ ацәаҳәа ссирқәа дравторуп. Иԥсҭазаара ҭыҵ шбаласу, зшьа иалоу сгәаламшәо. Ажәа имоуп зегь бзиа еицҳбо апоет Геннади Аламиа. Бзиа ижәбап, абра ацәгьара иҟоу зегь жәбахьеит, ахәыҷқәа аласуан, егьырҭ. Шьҭа ижәбараны иҟоу зегь бзиараны, шәхәыҷқәа аиааира, шәыҷкәынцәа иахьынӡаз, абарҭ ирхылҵыз ахәыҷқәа ыҟоуп, урҭ рыԥсҭазаара зегьы-зегьы аиааира мшқәа имҩаԥысуа ус Анцәа иҟаиҵап. Ну, иахьа ари ныҳәоуп, гәырӷьароуп, аха угәы еиҵыхны аччаԥшь уҿықәыҳәҳәо ус узаҟамлозар ҟалап. Еиҳарак арҭ ас еиԥш иҟоу амшқәа раан ҳажәлар ирхыргаз зегьы-зегьы уаназхәыцуа, ианубо, иануаҳауа, ари аҩыза иалҵыз ажәлар уи аԥеиԥш лаша шырԥеиԥшу азын агәрагара сымоуп, аха ҳазлалҵыз иахьа уажәраанӡагьы исзеилкааӡом. Исзеилкааӡом арҭ аҷкәынцәа сара, Гәдоуҭа амузеи аҟны раԥхьаӡа абри аҷкәынцәа иҭахаз рсахьақәа кыдны абас аҭыӡқәа зегьы хҟьаны ианызба, убри ашьҭахь са даара сычмазаҩхеит. Избанзар, убырҭ зегьы, уара сызцәажәаӡом баша, иахьатәи аиԥылара ԥхасҭасҭар ҳәа сшәоит, аха убриаҟара аԥшӡара, абриаҟара ахаҵара, абриаҟара, уара уамашәа иубаша, дара зегьы-зегьы убас иԥшӡоуп. Иара абыржәгьы иаҳбо абарҭ сателехәаԥшрала иаҳбо. Абри зегьы уанахәаԥшлак, абриаҟара аԥшӡара уцәыӡны, абриаҟара аҟәышра, абриаҟара ахаҵара уцәыӡны, нас, уаҵәтәи амш азыҳәан даара гәыӷра узҭамзар, абарҭ ахәыҷқәа убра итәоу роума, егьырҭ ҳхәыҷқәа, убарҭ раҳаҭыр, убырҭ урызхәыцны, џьара гәыӷрак умоуазар, даара угәы каҳартә иоуп, иашаҵәҟьа. Сара акызаҵәык исҭаху абра ҳаныҩналоз, абра тәым бызшәала ахәыҷқәа ицәажәон, тәым бызшәала ицәажәо арахь шәыҩнамлан ҳәа ахәыҷқәа ирасҳәан, уи изасҳәаз, изаҳаз шәгәы иалшәмырсын. Иахьатәи амш азыҳәан абри абызшәала, шәбызшәала шәцәажәо, шәыԥсадгьыл шәара ишәтәны, шәыманы, шәеиҳабацәа рнапқәа шьоукы инарымҵакуа имныҟәо, шәара ишәыхәҭоу зегьы-зегьы шәоурц азыҳәан ауп убарҭ рыԥсы изҭахаз. Иашоуп, афырхацәа зыԥсы ҭоу, аибашьра иацәынхаз, урҭ харас ирыду акызаҵәык иахьа иқәхаз ауп акәымзар, уаҳа хара ҳәа акгьы рыдӡам. Урҭ ирылшоз зегьы-зегь ҟарҵеит, аха рыԥсы ҭаны иахьеиқәхаз, убригь насыԥуп. Убырҭ ижәбо, ишәаҳауа, убырҭ ҳаҭыр рықәшәҵауа, егьырҭ ргәалашәара усгьы ишәхашҭып ҳәа сыҟан. Егьырахь исҳәо, ашәҟәыҩҩцәа, сара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы иреиҳаны иҟарҵаз, ирҩыз, уи аибашьра анцо, ажәытә аибашьрақәа анцоз, нас адунеиаҿ аибашьра ахьцоз адәаҿы хәыҷык инаҳаракны хыхь ахәы иқәтәаны изыҩуаз ыҟан, убарҭ ирҩыз нхеит. Ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа уи мацара, аҩра мацара акәымкәа, убри аибашьра ахьцоз адәаҿы уаагьы аибашьрагьы рықәшәеит, иҭахаз ҟалеит. Аха зегьы иреиҳаны иҟарҵаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирхылҵыз ииашан иахьырааӡаз. Дарбан ԥсуа шәҟәыҩҩызаалак аӡәызаҵәык ихәыҷы дихьчаны, димышьҭуа, аибашьрагьы ҳәа акгьы ҟамлан, зегьы-зегьы, зегьы-зегь фырхацәахеит. Исгәалашәоит, ҳара Аидгылараҿы ҳхы еибаршны егьины ҳаныхынҳәуаз, абри аԥсуа шҭа ҳәа иҟоу аҟны абра аҷкәынцәа амца еиқәҵаны итәоуп. Ицәажәоит, амца еиқәырҵаны абра ашҭаҿы. Уи исыхәылбыҽха, саб ишьаԥагьы дрылан, егьины, ажәакала, издыруаз хәыҷқәа роуп дара зегьы. Срацәҳауан. Ҳара ҳхы ҳаамҩахыҵуа нахьхьи акы ҳаҿуп. Шәара ара шәтәаны ақьаф жәуеит, амца шәыҽҳәатәоуп. Срацәҳан сцан, дара акгьы рҳәаӡомызт. Са сцон, аха аибашьра анаҟала, убра иааҟаз аҷкәынцәа зегьы аԥхьа игылан аибашьра ицеит. Зыӡбахә шәҳәаз Абзагә иоума, ишизума, ишизума? Сшәыҳәоит. Саҭамзаап, исылшаӡом. Акымзарак, ажәеинраала анакәха, сара аибашьра еилгеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит. Шьҭа иарбан жәеинраалазаалак акгьы сзымыҩӡеит, егьызмыҩӡац, еиҳаракгьы аибашьра иазкны. Сзыҩӡом. Уи иҵегьы аамҭа цар, усҟан изыҩуа, уажәгьы изыҩуа ыҟоуп, анцәа иџьшьаны, акрымыҩӡозар, уи ажәеинраала бзиаӡақәа ыҟоуп, аҩымҭа бзиаӡақәа ыҟоуп, аха уи са сгәы иснаруӡом, акымзаракгьы сыҩӡом. Уи аҟынтә арак сышәзаԥхьарц ҳәа ус егьсазҵааит, заҟа жәеинраала урыԥхьараны уҟои ҳәа исазҵаан. Уи шәҟәык ауп иаазгеит, абри ашәҟәы зегь шеибгоу саԥхьап. Аха ара иану ажәеинраалақәа иарбанзаалак аибашьра ашьҭахь иҩу жәеинраала ҳәа акгьы анӡам, амала хәыҷык сымышьҭа цәгьазшәа, аибашьра ҟалаанӡа, иара аибашьратәқәа рацәаны ажәеинраалақәа сымԥыхьашәо салагеит изыҩхьоу рахь. Уи ҟалараны иҟаз са издыруан, егьиуан ҳәа уажәы уи аҩыза ажәа ԥшӡақәа сҳәар сҭахӡам, аха ҳара ас ҳашнымхоз, ас ҳшнырмыжьуаз зегьы-зегьы убартә иҟан уи 60-тәи ашықәс, шәара исгәалашәо 60-тәи ашықәсқәа. Убри нахыс аԥсадгьыл азхәыцра, афырхаҵара, ахаҵара, ари азхәыцра, убри слахьынҵахазар сыздырам, убас иҟоу ажәеинраалақәак ыҟоуп, акы сшәзаԥхьо, акызаҵәык сара абна сахьааиуаз сзызхәыцуаз, схы Таиф Аџьба имоҭа данызба, абри Таиф дызқәым адгьыл сықәлан сышԥанеиуеи ҳәа. Сыччархәхоит ҳәа шәасҳәан, ижәуамызт. Са сышьҭахь иқәгылоу ара ажәеинраала бзиақәагьы ирыԥхьоит даҽакала, ахаҵара рылоуп, сара исылаӡам, иабантәи иаазго. Убри данныҟәоз, ҳара ҩнык ҳаицыҩнан, абжәыгь сыла дыхгылоуп. Данаауаз, данкахәыц ихы иқәыжьны, аибашьра аламҭалаз аибашьрагьы ибжьамызт. Убри иныҟәашьа иныҟәашәан ансгәалашәо. Дабаҟоу Таиф? Ҳаздырӡом. Таиф иҩызцәа, поетцәа змам ажәларқәа заҟаҩы аҟара абриаҟара ҳаԥсуаа бзиаран ирзацлааит. Таиф иҩыза поет, сара поет еиҳау еиҵоу ҳәа. Ус, поет ма дпоетуп, ма дпоетӡам. Аха Таиф иҩыза поет са сзыҳәан уаҳа, са сыԥсы ҭанаҵы уаҳа дызбараны сыҟамзар ҟалоит. Са сышьҭахь шәара шәзын дгылааит Таиф иԥшыҟоу. Апоезиа ада уаҳа ԥсҭазаара змамыз, ҭаацәа рыда гәырӷьара змамыз ауаҩы. Уи дышьтәын. Уи дышьтәын, избанзар убыс иҟазар акәын, ирдыруан, нас ҳара ҳаӷацәа зны-зынла ус ҳгәы иаанагоит, игаӡақәан, егьи ҳәа ус ҳгәы иаанагоит. Акымзар акы урҭ иааҟарҵоз зегьы рдыруан, ишьтәызгьы дырдыруан, иныжьтәызгьы дырдыруан, изацәажәатәызгьы дырдыруан, маӡала изацәажәатәызгьы дырдыруан, ус иҟазгьы ҳаман. Аха иҩымҭақәа уи еиԥш егьырҭ, иара Борис Гәыргәлиа иоума, сара уажә реиқәыԥхьаӡара салаган, Борис Гәыргәлиа илшазгьы шәара шәазхәыц, зегь раԥхьаӡа иҭахаз, аибашьра ианалага иҭахаз иҷкәын, уи дыжны, нас иара ихигаз, иҟаиҵоз. Нас ҳа иџьаҳшьоит амҩа, ихиҵоз амҩа амашьына шԥеимбеи ҳәа. Уажәра убысҟанынӡагьы дызлааизгьы џьышьа. Ҩакала ҳара, шәара аԥсуаа, ашәҟәыҩҩцәа рганахьала шәгәы ҭыганы шәыҟазартә еиԥш убыс шәыман, ишәымоуп иахьагьы, ишәоурангьы иҟоуп. Ӡәаӡәала ус, нас, уажәы Саида Делԥҳа леиԥш даҽаӡә дгылап, Таиф иеиԥш аӡә дгылап, Борис иеиԥш аӡә дгылап ҳәа уи акәым исҳәо. Иара аԥсуа поезиа аԥсра ақәӡам, иаҵагылоу, ԥхьаҟа изго рацәаҩны иҟалоит. Акын сара санхала, жәеинраалак саԥхьа, сара Цәыӡла ахьӡуп жәеинраалак, ари иарбан шықәсоу шьҭа исыздырам ианыҟаз, ианызҩыз. Сишь ԥҭоума, мамзаргь ԥроума, амцабз зыхк амшын ихыӡло, ахаан аахыс цәыӡла, цәыӡла, абас иахәҭоума, лахьынҵоума? Адунеи ду ҳамҭас, рԥацәа шамҭаз ирырҭоит анацәа, Анцәа иҳәан, адунеи ду аԥсҭазаара азыҳәан. Убри аамҭаз адунеи шәарҭан, иҭәны шьала, иҭәны ԥсрала, аԥсҭазаара ажәак амоуӡо, аԥсра ацәажәо ажәа роуӡан, шәышықәсала, зқьышықәсала ирымҭо ҭаха, ирымҭо ԥсгаха, анацәа ирцәыӡны ашамҭаз, адунеи ду иахьынаскьаргаз, рыбла ҭхаха, рнапқәа рхаха, ҵла еиқәарақәан, шәеиқәарақәан, амҩа дуқәа ирыҽԥынгылоуп, изыхнымҳәыз рыҷкәынцәа ирԥылоит. Нас ус аламкәа, акгьы ухарамкәа, сишь ӡынроума, ма ааԥынроума, урҭ анацәа ираҩсны иӡуа, ахаанахыс цәыӡла, цәыӡла, абас ицаӡоума, лахьынҵоума? Убриоуп изысҳәаз, изысҭахыз сара усҟан. Аӡәы иԥсадгьыл иԥсахуеит, иԥсы еиқәирхарц азы. Нышәмзар акгьы изалхуам адунеи дызқәыз. Аӡәы идунеи иԥсахуеит иԥсадгьыл нхарц азы, иԥсҭазаара аасҭа анҵыра аиуеит иус. Мрак акәын шьыжьла аҩыџьагьы ирԥылоз, жәҩанк акәын ирхагылаз, дгьылк акәын изқәыз, аӡәы иашҭа иҭигеит имҩа дызнылаз, идыруа арахь ишиауа хынҳәтәыс. Аӡәы сӡым, иҳәеит, схынҳәуа сара схьышьҭрахь, адунеи са саԥоуп, иҳәеит, иҵазхыз дас. Ԥсадгьылмызт дгьыл хьшәашәан инхоз уи ишьҭахь, ԥсадгьыл змамыз иҭахын адунеи даԥахарц. Уи иԥсадгьыл иԥсахит ашәарҭа ианҭагылаз, иԥсы еиқәирхарц азы зегь рзы дтәымуаҩхеит. Ҽаӡә идунеи иԥсахит дхьамҵӡо, иԥсадгьыл аҳәааҿ дышгылаз, зыԥсадгьыл еиқәзырхаз, уи адунеи даԥахеит. Ҭабуп. Ажәа иаҳҭап Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рҳәынҭқарратә премиақәа занашьоу апоет, апрозаик Анатоли Лагәлаа. Уи даԥхьоит ихатәы жәеинраала «Ухы лахароуп», насгьы раԥхьаӡа акәны иахьа азыӡырҩцәа ишәаҳараны иҟоуп. Аибашьраан уи иара дахцәажәоит, ҳәарада, Шоҭа Ҷкадуа ииҩыз «Арзықь» захьӡу Ҭарба Арзамеҭ изку. Ахԥатәи ажәеинраала, Саида Делԥҳа лажәеинраала «Ҽыҩк адгьыл иқәымҵан». Шоҭа Ҷкадуа дыпрозаикын, драматургын, шамахак ажәеинраалақәа иҩӡомызт. Аибашьраҿы Арзамеҭ Ҭарба иҭахара атрагедиа здаҟам ажәеинраала инарҩит. Уи уажәааигәа Арзамеҭ иан Гәлиа Кьычба снапаҿы ианслыркы, дыԥшӡаҟәаҟәараӡа, ддауаԥшьха ихы-иҿы аасҿалашеит. Уажәы сышәзаԥхьар сҭахуп аибашьра ашьҭахь ииз Шоҭа Ҷкадуа Арзамеҭ Ҭарба изикыз ажәеинраала. Ажәеинраала аԥхьарагь даара иуадаҩуп, азыӡырҩрагьы хьанҭагәышьоуп. Гәымсҭа хықәан аҩадала, лада сцоз, ҩада сцоз, арԥыск ибжьы саҳауеит, аҩхаа рцәажәо иаасыхьӡоит. Аҳаҳаи, шәеиҵамхан, сашьцәа, ҳацәымшәароуп иахьа аԥсра, слымҳа иҭаҩуеит, аҩхаа ибжьаҩуеит, еиқәтәашьа амаӡам ари абжьы. Уарбан сызкәыхшоу арԥыс, зыбжьы го иҵәаа-ҵәаауа, ԥсадгьылтә аԥсҭазаара зҭахым, иҳәа узусҭоу? Ужәлала ҳаҽхәалап, уҽсырдыр, соушәа хәыҷы, иҳәа, ҩызцәас иумаз, иҳәа, еиҭаҳәашьа змоу, иҳәа, еиҭаҳәашьа змамгьы. Сара саԥсыуоуп, хьӡыс исымоу убриоуп. Ҩызас исымоу хақәиҭроуп, ԥсыс исхоу Аԥсноуп. Знык дсыргәырӷьахьеит сан, аԥацхаҿ слыцкәашеит, знык дсыргәырӷьахьеит саб, Гәымсҭа аӷа исымҭеит. Аргама игоит, игоит арԥыс ҿа ибжьы, ари иамам хәылԥазы, ари иамам шьыжьы. Знык иадамзаргьы уҽсырба, иҳәа, иҳәа, сгәы рҭынч, уарбан, уарбан иҵәаа-ҵәаауа? Гәымсҭа зегь соуп сара, ухшарагь умаҭацәагь соуп сара, иихьоугьы имицгьы соуп сара, сҭак ҟаиҵоит иара. Сгәи сылаӷырӡи еилаҵәоит, Гәымсҭагь ахы кыдҟьо ааигәа иқәинқәиуеит, аха агәалақәа рацәоуп. Ахоуп иззыҵҟьо, ахоуп иаҭахым, сара уажә исҭаху акоуп, арԥыс ицымхәрас аԥсра, иара ҭацаагашәа иҳәаларц, иани иареи еивагьежьуа аԥацхаҿ икәашаларц, аб дычча-ччо лаф иҳәаларц, шьоукгьы ԥилҭала ихысларц, ахкаарахь шьоукгьы ҽыла еивасырц, амардуан ахь. Уи сақәиҭзааит сара, избанзар, сабуп, сабдууп, избанзар, са схәы сфахьеит, рыцҳа, рыцҳа, ҳҵеицәа ӷьаҩқәа рыцҳақәа, заҟагьы ҳгәы шәыладуузеи, заҟагьы шәа шәыла ҳгәы шьузеи. Саида Делԥҳа аибашьра иалагаанӡагьы лгәаҿы аибашьра цон. Дпоетын, деибашьҩын. Данҭаха ашьҭахь, лҩымҭақәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа иаԥсахеит. Уи имааԥсаӡоз, имтәаӡоз, згәы былуаз, зыԥсадгьыл бзиа избоз, ахы иаҿагылаз поетын. Ҽыҩк адгьыл иқәымӡо, ҽыҩк зыԥсы зыхәламӡо, адгьыл аҳәаақәа уаҳа ирызкӡом, адгьыл иацәнымхаз, иацәмаҷхаз ашәақәа изҳәаша, израӡаша дахьнымӡоз хгом. Адгьыл сыцәмаҷуп, ари адгьыл сакӡом, исзымҳәаз сашәақәа шысҳәаша збом, сыдгьыл иаҿыҵшәаз лаӷырӡышкала сшьуп, схьаақәа ирылахаз сымҩа заҵәуп. Ҽыҩк сыдгьыл иқәымӡо, ҽыҩк зыԥсы зыхәламӡо, аамҭақәа зеимеиԥшыр саамҭа цәынҵәоит, зҳәаақәа узрылымӡо, зхьаақәа ирзымгаӡо, ҽыҩк ахақәиҭраз ахы ҭанархоит. Снеиуеит аҭӡамцқәа лаӷырӡыла икәабо, изымцәажәо хаҳәқәак снапала еиқәырхо. Снеиуеит зны анацәа рмыткәма ибжьы ахьгоз, изыхнымҳәыз аибашьцәа рыхьӡқәа ахьҭабоз. Уажәы сышәзаԥхьар сҭахуп аибашьра ианналагаҵәҟьа аҩбатәи амзазы изҩыз ажәеинраала. Ашәа алихит Анатоли Алҭеба. «Ухы лахароуп». Ари Китовани изку издыруа шәаазар ҟалап. Китовани Шеварднаӡе дарахеит. Китовани уи итәу, Иоселиани уи итәу, Шеварднаӡе уи итәу, са исыздыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, уара ухы лаҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Зны аҩы уадыршьит, зны хы-хы наршьышьит, нас автоматк наудыркит, Қырҭтәыла ухьчароуп. Уа ухаҭа ухьчатәуп, уа ухаҭа убатәуп, ушьа наркотикла иҭәуп, аха уцалароуп. Иарбан дгьылу узышьҭоу, иарбан хысроу змаҭәоу, аха иуҳәар угәы иҭоу, ала еиԥш уршьуазар, тәымк иџьыба уҭаҳәып, нас аҩныҟа ухынҳәып, Аҟәа аԥсуак дурҳәып, узцауазар. Аха иудыруаз уажәшьҭа, абра инҵәоит ууахҭа, абра иҭашәоит улакҭа, ахы цаҳәцаҳәуа, зыжәҩа ҭҟьаз дыбӷьаауа, зыхшыҩ ҭҟьазгьы даауа, ари Қырҭтәылоуп дҵәаауа, иҟалом дхьаҳәуа. Уажәшьҭа иучеит узхара, уажәшьҭа иуфеит узгара, уажәшьҭа иԥсроума уԥсра, Аԥсны цқьахароуп. Китованигьы уитәыз, Иоселианигьы уитәыз, Шеварднаӡегьы уитәыз, ухы лахароуп. Сара ара даҽа миссиа бзиакгьы сымоуп, уи мҳәакәа цашьа сымаӡам. Уажәы ажәа лысҭар сҭахуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат, зҩымҭа ссирқәа ҳгәы-ҳаԥсы хырхуа, аибашьраан зажәеинраала бзиа «Афродита» аныҳәаԥхьыӡ иаҩызахаз, сеибашьцәа бырхылаԥш, Афродита, уажәазы ба багьраҳәшьоуп, багьрануп, Гәында Кәыҵниаԥҳа. Бырхылаԥш, Афродита, уажәазы ба багьраҳәшьоуп, багьрануп, багьрыԥҳәызбоуп, изызхьуа ргәы иҵоу, хи хәымпали, хәреи хәырбӷьыци рыҵоу, ба брынцәоуп, ба бынцәара ххьахануп, ба быхшара згәаӷьызроуп, брануп, сеидру уажә иахьыҟоу, инхада-иԥсыда, сеибашьцәа бырхылаԥш, Афродита. Ари са сыжәеинраалала салагар сҭахӡамызт, аха Анатоли ас аниҳәа, нас саргьы саԥхьеит уи ажәеинраала. Уцеит уаргьы иреиӷьасшьоз ахьцоз, аҿымҭра ду ххьаханушәа уныҩнысны, адагәара алымҳаҵара унҭысны, иузгәамҭаӡакәа сцәаҵаӷа шурӷәӷәоз, уцеит уаргьы иреиӷьасшьоз ахьцоз. Амца ацралан, ажәҩан былуеит, ажәҩан цыблаахақәа ҳашҟа илбаауеит. Урҭ роуп мцажәлас иҳамоу ҳара, ажәҩан цыԥжәахақәа иаҳцәыӡыз рыԥсқәа, аҵых исцәалаӡыз сҩызцәа ԥшаатәуп, урҭ рыхьӡқәа акакала аеҵә цыблаахақәа ирнуп, рызҿысҭуеит аӡәаӡәала, срыԥхьоит маӡа, иӡӡозеи ҳмеицәажәац, ҭынч ҳгәазхара, зныхгьы ҳанеиԥырҵ иацы акәу џьысшьоит, амҩа снанылар, исԥылошәа збоит, амраҿ ҳнеидтәалап, ҳнаҿыхәо каҳуак, ҳхақәиҭра аҳауа цқьа лбаа ҳдабҿа мҩак, адгьыли ажәҩани ахьеивҵоу џьара, ашәаԥшь ацралан иаҿуп абылра, араҟа ҳаиқәымшәаргьы, уахь ҳаԥсқәа еиқәшәоит, шәқәыԥшны наӡаӡа амраҿ шәаанхоит. Шьҭа аклассикцәа рахь. Есышьыжь маҷк иԥшӡамзар ҟалап, аха Баграт Шьынқәба. Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа, аихадаџь ду удызԥахуа, шаха баазшәа иааимыттеит, аҳаԥаҵа дахьдагәаҟуаз мрак ҭаԥхазшәа иаалашеит, ирашь гәырӷьан иаакьыркьырит, аџырфара шьҭа иаанкыл, бзиарак шыҟалаз адырит, иааидыххылт Абрыскьыл. Афырхаҵа дҽыжәлеит ҳақла, иаԥхьа ишьҭахь зегь лашоит, данҭыҵ ибоит қыҭа, ҳабла зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит, ажәҩан дналалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәылт деимдауа, Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа, шәӡырҩышь ибжьоуп игауа, иашоуп, дақәӡит ҳаӷа иԥсымҭәра, ҳадгьыл иқәхеит иуахҭа, Аԥсны иагеит ахақәиҭра, зҿазҳәо дзыҟалом уажәшьҭа. Витали Амаршьан, «Амра нҭашәоз». Амра нҭашәоз, сыԥсаҵ ҭашәарцаз, маҷк иааҭгылан исзыԥшит, сыԥсҭазаара зынӡа ишшәарҭаз сцәа ианырын сааилашит. Мап ацәыскит амра ацамҭаз, изулакгьы сҽынсырхеит, нас дырҩегьых ҿыц сашамҭаз амра нгыла иаасҿаҷҷеит. Адунеи хҭылҵда иқәухуазеи, дыҟаӡамкәоуп агәлымҵәах. Хгашьа змам аҽԥныҳәа снаҭеит, схы сгәы сналаԥшит еиҭах. Ус дырҩегьых саргәыбзыӷит, сгәыднакылеит сԥеицымхәрас, еимгеимцрак схьаа еихсыӷьит, амра сеигәырӷьеит хәыҷҵас, иахьцоз сашьҭалт, нас сымԥшыкәа, сацҭашәаҵәҟьарц азы ианҭашәо, аха дырҩегь са смышьҭыкәа наҟ инӡаалт икәаԥхо. О, Анцәа ду, хьышьаргәыҵа, исзуҭазеи лахьынҵас, сеилаҳау адунеи аԥырҵра, ԥырҵшьагь сымамкәа зынӡаск, ас сықәжәажәо сшылакҩакуаз, шьарда аамҭа наскьеит, аҵх дуӡӡагь сышгәаҟуаз, ҿыц иҟьаҟьаӡа иаашеит, ишгылац еиԥш, амра ангыла, сеиҭагылеит уи ҩаԥхьа, сеиҭагәыднакылт гәыблыла, сеиҭаннажьит хәылбыҽха, шьҭа есшаргьы ҳаикәшалароуп, сԥа сахьишьҭоу изҿыҭуа, ес иԥслакгьы ҳрыцыԥслароуп, ҳрыцеилароуп есиуа. Саҭашәымҵан ари ажәа сахьаԥхьоит ажәеинраала. Ишәзеиҭасҳәап митәшәа ишааз, хышкәакәак иахьаӡықәшәаз. Кәыра хықәан дыртәаны, Брежнев рыцҳа дҟаҭәаны, ииҭахыз зегь ицәгьаны, ихаҵкы дцозшәа ҟаҵаны, наҟ дааиеихит иара, уҭатәаз, иҳәеит адамра, уа, хышкәакәа мцура. Нас дгылт Черненкогьы дыӷәӷәаны, ҳҳәынҭқарра ду аханы, уигьы дҩаиҭалан џьаны, уф, гәышьа ҳәа днатәоны, наҟ дицәалыҩрит иара, иҽифаанӡа изхара, уаҟа иузамуит хышкәакәа мцура. Ибац дреиԥшымкәа дбааԥсны, данаа Андропов зегь цәҟьаны, ахыш дтәамзи дшәаҟьаны, изԥымҽуа ихацахьа ианҟьаны, аха дзымцеит уигь хара, данаҟәымҵ аиашаҵәҟьа аҳәара, нас дгәырӷьеит хышкәакәа мцура. Маҵ дук изылаҟәит лассы, Миша дцәырҵит еимгәҳәаны, дигеит ахышгьы дышьҭҳәаны, диртәеит ҳа ҳҭынра гәҭаны. Хыш аҩсҭаа ас еиԥш збаз, дифеит диҵалан дыштәаз, уаа, хышкәакәа, аҩсҭаа уара! Уажәтәигьы димоуп дкаҭәаны, ииҳәо иашаҵәҟьоу џьшьаны, аԥсуаа иқәлазшәа џьианы, абџьар имх дыргаӡаны, нас иргәыдиҵоит даргьы, аԥсуаа ирықәиҵоит зегьы, ушԥаҩысҭаа ухышкәакәа мцура. Урҭ зегь дрылгеит, иҟаҵеит, зҩа зегь дылгазшәа даатәеит. Аха ашанак абра иҟалеит. Арӡынба зынӡа имуӡеит. Арс аниҳәа, анс иҳәеит. Ацәгьа уҭамҳац аҳәынҵәа, анцәа иуҵеикит рацәа, абраҟа иузамуит хышкәакәа мцура. Сталин ибгарақәа злаз, адунеи зегь зжьахьаз, Аԥсны изҭамыргьежьт имацәаз, ибоит имшқәа шицәынҵәаз, абас инҵәарц ахы шиуаз, анцәа иҳәазаап даниуаз. Ажәа лымоуп Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Гәында Сақаниа-ԥҳа лажәеинраалақәа реиԥш, уи дрыԥхьоит Таиф Аџьба иажәеинраала «Аԥсуашәа», Нели Ҭарԥҳа «Ихәыу ацәаҳәақәа» ацикл аҟнытә, иара убас Гәында лхаҭа ибзиаӡаны илдыруаз аурыс поет, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Александр Бардадин иажәеинраала. Абзиара шәықәыз, иахьатәи аныҳәа еигәырӷьо зегьы имҩахыҵыз. Анцәа иҳәааит, ҳаҵамхо ҳфырхацәа рыгәнаҳа, ҳанацәа рыгәнаҳа, ҳадгьыл агәнаҳа, ҳбызшәа агәнаҳа. Анцәа ҳазшаз суҳәоит, ҳаҵоумҵан агәнаҳа ҳабиԥара рҿаԥхьа. Александр Бардадым. Над грозным городом раскаты, гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. В краю, где зверствуют бандиты, горит свободная земля. Приходят мстители-джигиты тропой Мансура, Шамиля. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла, их души тают над горами, как след орлиного крыла. Врага отвага поражала в лихих отчаянных делах, в бою на лезвиях кинжала напишем кровью: мой Аллах. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Таиф Аџьба, «Аԥсуашәа». Уара дара рада гәышьа, иаҳхылаԥшу, иаҳхаҳгахьоу шьарда гәышьоуп, иаҳхаҳгахьоу ҳашьҭа гәышьам, аринахыс ҳшаҭа гәышьа, уара дара ирада гәышьа, ма ҳқьиара гәаҭа гәышьа. Уа ҳаԥсуара ҳашьҭа мыӡуа, иахьынӡауа ҳажәла шьҭыҵуа, уара дареи рада рҳәама, дгьыли жәҩани рылԥха-ҳама, ҷкәыни ӡӷаби дыҽырбало, хаҵеи ԥҳәыси рҳәо еинаало, уара дареи ҳҵеира иацло, уа ҳшәарҭамхо ԥашәла дацла, ианҳалымшо уеиҳа хьӡаша, инҳамданы ԥхьаҟа изгаша, уара дареи ҳгәыӷра ҳамжьо, иҳашьҭалан иааиуа ԥхамшьо, уа ҳаламыс ҳҵабырг ҳиаша, иазҳарҳаша, изыздырҳаша, уара дареи ҳашәа ԥымҵәо, уара дареи ҳамца ҿымцәо, уара да рада гәышьа, еиҭаҳәашьа ҳаҭа гәышьам. Нели Ҭарԥҳа, «Ихәыу ацәаҳәақәа». Еиқәхоит ари адгьыл. Ари адгьыл еиқәхоит. Ари адгьыл еиқәхоит. Ҽазныкгьы иагымхо амра зыԥхоит. ҳазгылар, ҳазгылар, ҳхақәҵа ҳазгылар, ҳазҽеихар, ҳазҽеихар, аӡәык иеиԥш ҳазҽеихар. Иацеиԥш, жәытәан еиԥш, иаҳҳәоит иахьагьы, ҳамҵоуп ныхак еиԥш ажәгьаҿагьы, иҟан, иҟоуп нас ус аамҭагьы, ианамаз, ианамамыз иҽеиуҵшәагьы. Еиҭах аԥышәара ҳааины ҳҭагылт, изқәаҳҵа ныҟәгара ҳҵеицәагь нагылт, абыржәоуп ахаҵара иаша анаҭаху, ахамеигӡара ахақәҵара аиқәхара захьӡу. Ҽазнык аҽԥышәаха ҳауӡом уажәшьҭа. Аҽеихара, аихара, ақәԥара ԥшьа, аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәнеибац ҽазнык, бжьааԥнык еиԥшымкәа шәыдгьыл шәанықә. Ари адгьыл, ари адгьыл, ҳаԥсадгьыл еиқәхоит, наӡаӡа иагымхо амра зыԥхоит. Ари адгьыл, ари адгьыл, адгьыл, ҳаԥсадгьыл, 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 ҳаԥснадгьыл, ҳазгылап, ҳазгылап, ҳхақәҵан ҳназгылап, ҳазҽеихап, ҳазҽеихап, ҳадгьыл ҳазҽеихап. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәеиха, шәҽеиқәшәырха, шәыдгьыл еиқәшәырха, шәабацәа ргәашьамх иацнажәг хара, шәанацәа ршьацқьа шәылҽшахәара, иахьоуп нас, иахьеиԥш ахаҵареи, ахаҵареи зырҳәо, арҭ аҩба роуп ҳажәлар ҽазнык еиқәзырхо, шәнеибац, шәнеибац, ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа, шәеиха, шәызҽеиха, шәыдгьыл еиқәшәырха. Декабр, 1992 шықәса. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, зны аԥсҭазаара иҟаз ҳара ҳзыҳәа илакәхазар, издыруада, ҳашьхақәа ус ҳадгьыл рыхьчазар, шьханы рыԥсқәа ҳакәыршан, нас мышкы ихаҳәхазар, ҵыс иҳәыҳә рҳәарцаз, рҭоурых нхазар, Нарҭаа ирыхьыз ҳмыхьырц азы ҳгәы ҳҽанҵаны ицазар, аилшәшәара уашәшәыроуп, Сасрыҟәа ишьапы ашҵеиԥш, ҳауаҩра ҳмырԥсыроуп, аҵыхәтәантәи амцеиԥш, ҩаӡа мкьаҭа ԥҽыхабжьы, издыруада дыдразар, уи еиԥш акы ҳмыхьырцаз Нарҭаа иаҳдырҳазар, ҽыҭ-ҽыҭ ҳадгьыл ҳалаӡо ҳалагазар гәнаҳароуп, иахьа ҿымҭ иҳалаӡо уаҵә ҳаԥсы цқьа хҭнаҳҵароуп. Издыруада, ҳашьхақәа ашәҩык Нарҭаа ракәхазар, ҳадгьыл ахьчараз наӡаӡа ихаҳәхазар. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵан ҳаҭоумҵан зны, ҳаниуа ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа аӡы. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа аԥсҭазаара ҳаҭ, акызаҵәык улыԥхала ҳаҭоумҵан ҳшаҭ. Ҳаниуа ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа аӡы. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа ҳаҭоумҵан зны. Гәында Сақаниаԥҳа лышьҭахь даара агәаӷьра имазароуп ажәа зысҭо апоет. Аибашьраан Гәдоуҭа иҭыҵуан агазеҭқәа Бзыԥи Аԥсни. Аԥсны агазеҭ корреспондентс аус иуан ҳажәлар рфырхаҵареи рхьааи зыстатиақәеи зажәеинраалақәеи ирныԥшуаз апоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны жәлар наҟ-наҟтәи, Анцәа ду иҳәаат, Аԥсны жәлар дырпоетхо, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Вахтанг Аԥҳазоу. Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан иажәеинраала иахьӡуп «Жәлар рԥыза», Владислав Арӡынба изкны. Ԥыза дизныҟәом ашәарахқәа, иҭахуп иацәигарц иафахьазгьы аԥсаатә, ԥыза диԥырӡом, ахрақәагьы иргәылҳәҳәоит ахра, руак хра гәаԥшьымхар ауӡом, ҳзықәшәаз гәаҭан имҳәа-мырза, ҿыц даҳзылԥха ҳагәцара кны, Анцәа дҳаиҭеит ҳара аԥыза, ҳҿахәы иҳәарц азы инагӡаны, изгәаӷьхьада, иигәаӷьызгьы, иҭахуп ирхынҳәырц ҳАԥсны, аҳаҳаи амарџьа шәеиҵамхан, аӡә ухьамҵын ушәаны, зџьынџь аҵеира уажә иаԥсамхаз, ахаан дҟалашам даԥсаны. Асафрауаҩ данаҳԥыза, Анцәа данҳаиҭа уи дразҟны, џьарак ҳаилаҵәап, ҳаиԥшны ахызаҵә, агәылшьап асаса ихырҟьаны, ҳнеилымшәо ҳнеилап ҳаихьыԥшны. Издыруа шәрацәаҩуп. Гәдоуҭа инхоз аурыс поет, 60-тәи ашықәсқәа раан алитератураҿы дцәырҵит, аха нас акыр шықәса дкьыԥхьӡомызт. Аха илаз абаҩхатәра Аԥсны ашәарҭара ду ианҭагыла, аибашьраан даҽазныкгьы аӡыхь еиԥш рыҽцәырнагеит. Даараӡа имаҷымкәа арҿиамҭақәа аԥиҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи уи афырхацәеи ирызкны. Уамашәагьы иқәҿион. Убарҭ ируакуп, амала ишахәҭоу сзамԥхьар саҭашәымҵан. Иахьӡуп «Абхазским воинам». Глеб Любченко. Абхазы, абхазы, вас мало, в неравный идёте вы в бой, но танк не страшнее кинжала, когда твои братья с тобой. Абхазы, абхазы, вы правы, не вы начинали войну, не вы ради кресла и славы вторгались в чужую страну, не вы по себе шили шубы из мёртвых фашистских идей, не вы брали деньги за трупы расстрелянных вами людей. Я с вами, я с вами, ребята, стрелять не могу, так пою. Я знаю, борьба ваша свята, прошу меня числить в строю. Абхазы, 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 свободолюбивый народ, во славу седого Кавказа! Вперёд, мои братья, вперёд! Абри ашәа алхуп абри сзыԥхьараны иҟоу ажәеинраала, самыԥхьаргьы сгәы иамуит, аиаша шәасҳәап, Аԥсны аибашьра ашьҭахь ари еицырдыруа шәоуп, уигьы ишахәҭоу сзымԥхьозар саҭашәымҵан, ааигәа ихәҭамкәа заа иҳаԥхаз, абаҩхатәра ду злаз аԥсуа поет, зажәеинраалақәа 10-ла ашәақәа рылырххьаз Терент Ҷаниа иажәеинраала иахьӡуп «Аԥсны азы ашәа». Амра ҿыц гылеит Аԥсынтәыла, ҳашьхақәа рымҵан иныҳәоуп иара, ҳашәақәа ҿыцуп, ҳҿыцуп зегь рыла, ҿыцӡаны ицәырҵит иахьа Аԥсынра. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадараз, иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Амца мацәысуа ҳашҭа ианҭала, нхыҵи-аахыҵи иҩагылан иԥшьеит, ашәҭыц иаҩызаз ҳаԥсадгьыл рыхьчеит, ашәҭыц иаҩызаз арԥарцәа ршьала. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара, иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Ахәрақәа рнаҳхып ҳтәыла ианылаз, амҩақәа шьҭаҳхып иӡыз иԥҽыз, аԥсуа баираҟаҿ, аԥсуа напыра, амра иагәыҵак наӡаӡа ианыз. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа иадараз, иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Арҭ израцлабуам, ҳәарада, аха аригьы схатәык, аҭабиаҿы хәыцрақәак ахьӡуп. Ишанхазшәа аҵх ааҭгылон, узҿагыло ма узыдгыло, хҭыск убашам, зегь маӡоуп, гәрагарала аҵх ҳагәылоуп, дшаанагаз еиԥш дцап ақәылаҩ, джәылар агәнаҳа ихьӡап, изгәаӷьрыда аҵх сарҽалак, иаҳзаарыда ҳхәы иаҿало, зхы зҭахым иоуп, даҿахап. Ҳара ҳзы аҭабиа хьшәашәам, иаҭаххар ицәырга ашәа, ҳнеироуп ҳаԥхьаҟа хаха. Аҳауа хысбжьык налҩыр, иныхчылар иаразнак алҩа, ицап абжьыцәгьа неихашәы, аха ҭынчроуп, аҵх еицакуам, аԥсабара амчгьы мӡакәа, аҭынчра иалаҽхәоит уажәы. Аԥшьаҭыԥ ԥырхәаша иззымгаз, цәгьаршрала зыхьӡ зҭымгаз, ҳадгьыл иқәым еимырҟьа, уаха ҭынчроуп, хысра хҭаркуам, маӡала рмацәазгьы ҳҭаркуам, рымҩа ылырхуеит шьҭахьҟа. Иҭабуп. Уажәы ара сшгылоу анаҩс дықәгылоит ҳҩыза апоет Заира Ҭҳаиҵықәԥҳа, уи даԥхьоит лхатәы жәеинраала еиԥш, Лиолиа Татҟанԥҳа лажәеинраала «Дцон аԥҳәызба Гәымсҭа ахықәахь». Иҭабуп. Абзиара шәымаз, ҳажәлар! Еснагь ҳаибабара иахьа еиԥш абзиаратәны Анцәа иҟаиҵааит, иахьа иазгәаҳҭо аиааира амш наунагӡа анагӡара аманы Анцәа иҟаиҵааит. Еснагь ҳаилагәырӷьалааит. Сара уажәы саԥхьоит Лиолиа Тәанԥҳа лажәеинраала «Дцон аԥҳәызба Гәымсҭа ахықәахь». Дцон аԥҳәызба Гәымсҭа ахықәахь, дцон аԥҳәызба еибашьра, схы рханы исҳәон аныхахь, Анцәа лыԥшӡара еиқәырха. Лан дыԥшын, дыԥшын ахышәаҿ, лан есымша дҷаԥшьаҩын, зымҩа хзыркәшоз лгәашәаҿ уигьы джәылон, деибашьҩын. Амца кьаҭар, амца ҿыхон, ахқәа цон икылжәо сгәы, ахақәиҭрахь ашәа сыхон, иалкьуа сықәԥаҩцәа рыбжьы. Дызгәаӷьыдаз абла ҭшаша, дызгәаӷьуадаз Амра ԥҳа, ибираҟын лара лиаша, дцон аиааирахь дыԥшӡаӡа. Аҩхаа дуқәа иргәыдыҽҽало, Гәымсҭа дцон аԥсы еибакны, ахәы шкәакәа уахьыҩхало, дышьҭан аԥҳәызба дшьабаны. Лан дыԥшуп, дыԥшуп ахышәаҿ, лан есымша дҷаԥшьаҩуп, зымҩа хзыркәшалоз лгәашәаҿ арԥыс джәылоит, уи дшьауаҩуп. Уажәы саԥхьоит схатәы жәеинраала «Ашәақәа» захьӡу. Уажәы сзыԥхьо ажәеинраала акы зҩит аибашьра ахаҭа анцоз, Тҟәарчал ақалақь аҿы иҭыҵуаз агазеҭ «Абжьыуаа»-ҿы икьыԥхьын. Ашәақәа, сашәақәа шәабаҟоу, ашәақәа, сгәаҵа зырдо, ашәышықәсақәа иргәыласоу шәабаҟоу, маалықьҵас амҩа ҳзырбо? Иамхацәаз ашәала дшәырҿыха, адгьылаҿ ус иақәнагоуп, ахәрақәа рхьаа шәнарыха, аԥсадгьыл азы убас ихәарҭоуп. Ҳабацәа рхәышҭаара амца анеиқәышәҵа, ҳашьцәа адәаҿы изырԥхо, иҳажәлаз мцала днаԥхьашәҵа, ргәаҵӷақәа ҭыблаан изго. Ашәақәа, сашәақәа шәабаҟоу, Ҳанацәа рыблаӷырӡ зырбо, аҳаҭгәынқәа рҿы шәыбжьы хаа анбаго, ҭынч дыцәартә уа зыԥсы зшьо? Амарџьа, аашьарак уи шәԥыхьын, ҳҭоурых ахсаалаҿ иарбоуп, ацәҳәыраҿ шәымҵәыжәҩақәа нышәмыжьын, агаҟа макьаназ ихьҭоуп. Ахаҵа иус гәрагагоуп, иԥеиԥшу аиааира гароуп, ахьааи ашәеи еиларсуп, ашәа аҭынчра иазҳәоуп. Аццышә, аццышә илахеит аԥсқәа, аццышә, аццышә еиԥшхеит агәқәа. Ашьхара аика касы еиқәаҵәа хшьуп, ашьхара акалҭ асаби дахшьуп. Ажәҩан, ажәҩан аблақәа хнаҩеит, ажәҩан ашҵаҿ дацқәак ҿыҵәҵәеит. Адгьыл иацәтәымыз ахызаҵә ҭирҟьеит, адгьыл агәышҵаҿ дацқәак ҿыҵәҵәеит. Аҳауа иалоуп ахәыцрақәа гьежьуа, аҳауа иалахеит агәыӷрақәа ԥшаауа. Аццышә, аццышә илахеит аԥсқәа, аццышә, аццышә еиԥшхеит агәқәа. Ҭабуп. Ансамбль Гәында инанагӡоит «Аԥҳәызба арма ҭазшәу». Уажәы ажәа исҭар сҭахуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҟаза, асахьаҭыхраҿы аҟаза бзиа, апоезиаҿгьы аҟаза, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхратә факультет адекан Нугзар Логәуа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит 30 шықәса ҳиааира ду амшхыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәаларақәа, аԥхьаҟа аиааира дуқәа. Аҿар абра итәоу шәхаҵкы, шәара насыԥ ду змоу уаауп. Избанзар, шәара шәахаанхеит ихьыԥшыму, зхы иақәиҭу Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра. Абри ҳаҭыр ду ақәҵаны, шәара бираҟла иҳаракны ижәгалароуп аԥхьаҟа. Ахақәиҭра амҩа шәарда иуадаҩуп. Уи ааугарц азыҳәан, хымԥада, иқәԥалатәуп. Ҳажәларгьы шеишықәсеи шәышықәсала инеимда-ааимдо абри ахақәиҭра амҩа иқәын. Ҳара аҵыхәтәантәи абри аибашьра ҟалаанӡатәи аиҿагыларақәа ақырҭцәеи ҳареи ҳабжьара иҟаз зегьы ҵакыс иамаз акызаҵәык акәын: ахақәиҭраз ақәԥара. Абри акәын дареи ҳареи еимакыс иҳамаз. Убри аҟынтәи даараӡа ишырҳәо еиԥш, ажәлар маҷ хьӡы ргеит ҳәа, ар маҷ хьӡы ргеит ҳаԥсуаа архәыҷ, ҳауаажәлар. Убри баҟа дуны ирызгылоуп иахьа. Абри ақәԥара ду аҿы аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа ҵарауаа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирылдыршаз шьарда ишырацәоу ара издыруа шәоуп итәоу. Иаҳҳәап, иара аибашьра ҟалаанӡагьы иҟамызҭгьы ҳҵарауаа рырҿиамҭақәа аҭоурыхаҿ, алитератураҿ, аҟазараҿ, изыҟаларызма абас еиԥш инаӡоу ахақәиҭра? Иара аибашьра аныҟалагьы аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ажурналистцәа, аҟазарауаа зегьы ргәеиҭаԥарак ҟамҵаӡакәа, зегьы иахьрықәнагаз аҭыԥ аҟны рҭыԥ ааныркылеит ӷәӷәала. Ара уажәраанӡа ирҳәон сҿаԥхьа иқәгылаз рыхьӡқәа. Урҭ зегь саргьы салалан уаҳа агәырҩа шәасыргон. Амала убри зегьы иалсны иахьа уажәраанӡагьы иааины иахьҳамоу абас еиԥш иҟоу ауаа ахатәрақәа, уажәраанӡа ара иқәгылаз Геннади Аламиа еиԥш иҟақәоу, даара игәадуроуп ҳара ҳзыҳәан. Иаҳцәыӡыз хашҭра рықәымзаат, наунагӡа нагӡара амазаат Аԥсынра. Саргьы гәалашәарақәак, цәаҳәақәак ирнысҵаз, убри аганахьала сшәзаԥхьар сҭахуп. Ҳара уи ауадаҩра иалсны иааз зегьы ҳара ҳаҟанаҵ хашҭран ҳаҟаӡам, уи ахьаа есымшагь иҳацзаауеит. Актәи ажәеинраала иахьӡуп, азин сышәҭозар ҩбаҟа срыԥхьоит, аамҭа шәцәызгазаргьы. Икьаҿқәоуп дара. «Амра ӡаалон, амшын ҵаула» ахьӡуп. Амра ӡаалон, амшын ҵаула, амшын ҵаула изгоз сыԥсы, аԥшь иалан ихыхәхәала, амра иацҭашәоз рыԥсы. Инеиуан аԥҭа рҽалахала, инеиуан апҟа рыҽшаны, иаднакылон жәҩан ҵаула, амра иацҭашәоз рыԥсы. Хыхь изхамоу ацапҟа шкәакәа дышьҭоуп арԥыс дрыӷӷаны, дрыҵашьыцуа ажәҩан зырԥшӡо иҩызцәа хыхьынтә иааԥшны. Ԥҳәызбак днеиуеит амца далсны, ԥҳәызбак днеиуеит дыццакны, днеиуеит арԥыс ихәра ҿалҳәарц, умшәан, сарԥыс, са сыԥсы. Амра ӡаалон, ихәра ҿалҳәон, ихәра ҿалҳәон дыццакны, амра ӡаалон, ихәра ҿалҳәон, дахьӡаӡомызт уажә иԥсы. Иаҿшәоит ажәҩан ацәыкәбар хәыҷ, ацәыкәбар хәыҷ лаӷырӡны, аԥҳәызба гәыраз зыхәра ҿалҳәоз апҟа дрыцлахьан уажәы. Иазцон апҟа жәҩан ҵаула, ихалон апҟақәа ццакны, ирызгәакьоу рыдгьыл ныжьны, ицон ихиаала аԥсаҭахьы. Амра ӡаалон амшын ҵаула, Амшын ҵаула изгоз сыԥсы, ажәҩан иалан ихыхәхәала инеиуаз апҟақәа рыбжьы. Ахақәиҭра. Ахақәиҭра, абӷа еиҵыхга, ахақәиҭра ԥхьацара, ахақәиҭра анасыԥ ду, ҳара ҳԥеиԥш ду, ҳлахьынҵа, ахақәиҭра ҳаԥсшәа, ҳқьабз, ахақәиҭра ҳхәышҭаара, ахақәиҭра имыцәо ҳамцабз, ахақәиҭра ҳҭаацәара, ахақәиҭра ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, Нарҭаа дуқәа рыҩнаҭа, ахақәиҭра афырхацәа ҳашҭрахь рықәын Аԥсынра. Ахақәиҭра, сгәыӷра, сымш, сшьауардын хәыҷ изызҳауа, ахақәиҭра, сыхьӡ-сыхьымӡӷ са сҳаҭгәынқәа еиқәзырхауа, ахақәиҭра, саҵәца бырлаш, сажәа, сашәа рынцәахша, ахақәиҭра, ижәыло сӡырҩаш, ԥхьаҟа схьышьҭрахь сызгауа, ахақәиҭра, абӷа еиҵыхга, ахақәиҭра, ԥхьацара, ахақәиҭра, анасыԥ ду, ҳажәла еиҵызхуа ҳлахьынҵа. Ҭабуп. Ажәа лысҭар сҭахуп, аиашазын, зыԥсҭазаара зегьы данқәыԥшыз инаркны апублицистика иазызкыз, аԥсадгьыл ахьчацәа ргәалашәарақәа ирзызкыз, 30-тәи ашықәсқәа роума, даараӡа инарҭбааны аҩымҭа шьахәқәа аԥызҵахьоу, иахьа уажәраанӡагьы иазааԥсоу, ҳҩыза бзиа, ажурналист, апублицист, аҵарауаҩ, ааӡаҩ, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа даԥхьоит лхатәы жәеинраала. Ииашаҵәҟьаны иҳазхаӡомызт апоезиа, иҳазхаӡомызт абас еиԥш ажәа хьыршәыгә, ԥсуа бызшәала ацәажәара. Азин сымазар, сҩызцәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахадара, шәыжәҩахыр еиқәымзааит, ишәыдгылоу шәеидгыланы, абри аҩыза ахәылԥаз, абри аҩыза аиԥылара ԥшӡа ҳзеиҿызкааз, иҭабуп даараӡа, ари доуҳатә еизҳароуп, ари ҳаракыроуп, ҳажәа аԥсы шҭоу, ҳажәа иаҳа-иаҳа ишазҳауа, аҳаракырақәа шаиуа, амҵәыжәҩақәа шаиуа агәра ҳгоит. Аԥсуа бызшәа Аԥсны инагӡаны ишықәыҩуа агәра зго среиуоуп. Мхәыцрала школқәак рҟны, ашкол акласс аҟны аԥсуа сектор ахь днасышьҭуам ҳәа зҳәо ан даараӡа дышҩашьаз лдырааит. Аԥсуа бызшәа аԥсуа изыҳәан мҵәыжәҩоуп. Уи аныҟамла имҵәыжәҩақәа рмырҟәадаат анацәа, абацәа, аиҳабыра, аиҵбыра, ҳабызшәа анҳацу ауп ҳа ҳаныҟоу. Ҳбызшәа аныҟам, ҳара милаҭк аҳасабала ҳзыҟалаӡом. Убри аҟынтә иахьа абра ҳаԥсуа бызшәа амҵәыжәҩақәа иманы, абри азал ԥшӡа иахьыҩныҩуа ҳаракыроуп, доуҳатә мчуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абри аҩыза еиҿызкааз. Ар рымаҭәа зшәу аԥҳәызба ҳәа ашәа рҳәеит ҳаҳәсахәыҷқәа Гәындаа. Абри уажәраанӡа инарыгӡоз ашәа, аҭоурыхгьы хымԥада издыруа шәрацәаҩуп, дқәыԥшын, дҳастудентын, Даур Занҭариа, Даур егьи апоет иакәымкәа ақәыԥш, абри иҩит, иззикызгьы Жана Ӷәынџьиаԥҳа лакәын. Хаҭала иара агазеҭ аҟны, раԥхьа Бзыԥ аҟны ианаҳкьыԥхь агазеҭ Аԥсны аҟны Жана Ӷәынџьиаԥҳа ҳәа. Аха Кәасҭа Чингелиа инапаҟны ианаҳга, шәааи, аҳәсақәа аибашьра иалагылоу зегьы ирызкызаат, ашәагь алысхуеит ҳәа, абас еиԥш абри аҩыза аҭоурых ахәыҷы амоуп, изымдыруагьы ижәдырыр сҭахуп. Аҳәсахәыҷқәа Аԥсны аибашьраан рылша даараӡа идууп. Ахацәа ртәы уи усгьы еилкаауп, ахаҵа дхаҵоуп, ҳаԥсадгьыл имыхьчар ада ԥсыхәа имамызт. Аха аԥсуа ҳәсахәыҷқәа иҟарҵаз афырхаҵара, уи анацәа, урҭқәа зегьы ҳацалала иуҳәаша ыҟоуп, аха аибашьцәа рыгәҭа дҩагыланы аԥҳәызба лфырхаҵара даараӡа иҳаракуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Убыс еиԥш иҟоу ԥҳәызбак илызку сажәеинраалак саԥхьоит. Лыхьӡ сҳәаӡом, сгәы иаанагоит, шәара шәхаҭа дыжәдыруеит ҳәа. Афырԥҳәызба. Аибашьраан армаҭәа зшәыз, амедицинатә арҭмаҟ еиԥш абџьаргьы зкыз, лада-ҩада иахьӡоз аԥҳәызба еилфаҷа, зажәа агәышьҭыхга зегьы ирхьыгӡа, агәымшәа афырхаҵа аԥсуа ҭыԥҳа, Баалоуԥҳа Мадина лоуп лхаҭа. Аибашьра адәаҿы зҩыза дзыԥхаз, гәкаҳара ҟамҵакәа зҵеиза дзааӡаз, лҩызцәа еилывыршьааз лабжышла икәаба, изылшаз ажәа ҳарак рыхьӡала аҩра. Агәымшәа афырхаҵа аԥсуа ҭыԥҳа Баалоуԥҳа Мадина лоуп лхаҭа. Ахәрашәа иеиԥшны ихәырбӷьыцхан инхаз, арҭ зегьы рхылҿиаан ашәа зырҿиаз, асценахь уи дцәырҵит, аҭынчра шәаҳәо, адгьыли ажәҩани лыбжьы ԥшӡа рхьыгӡо. Агәымшәа афырхаҵа аԥсуа ҭыԥҳа Баалоуԥҳа Мадина лоуп лхаҭа. Афырхацәа рфырхацәа драԥгылоуп иахьа, афырхацәа рхәышҭаара ҩаԥхьа еиқәырха. Владислав ду ихьӡ бираҟҵас еимдоуп, зыԥсы ҭоу баҟаны хәышҭаарамцак еиқәҵоуп. Беиаԥҳа Мзиа аԥсуа ҭыԥҳа ахаҵа ифырхаҵа лоуп лхаҭа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥсуа ҳәсақәа рфырхаҵара иҵегь ашәақәа азыркып ҳәа, иара убас ажәагьы, ажәа имԥсуа баҟоуп, убас сахәаԥшуеит. Даҽа жәеинраалак азин сымоуп, убри аԥхьа жәак наҳәаны. Абыржәы ҩымш раԥхьа абри ашәҟәы сзааргеит, Краснодар иҭыҵит. Шьала иҩу ашәҟәқәа. Уи иарбан? Аибашьраан иҳабжьысуаз ашәҟәқәа, мрагылареи мраҭашәареи ҳаимаздоз. Дара рызегьы ишҩу жәбоит, напыла ҩырала аксерокс азуны абра иагәылоуп. Цәгьалаҵәҟьа ҳажәлар рыӷәӷәара аныԥшит абра еизго ашәҟәқәа. Массалатәи апоетцәа ҳәа хык азаҳкит. Массалатәи апоетцәа цәырҵит, цәырнагеит аибашьра. Ахаан акалам зымкыцызгьы дпоетхеит. Ажәа зымҩыцызгьы дышәҟәыҩҩхеит, джурналистхеит. Убырҭ иаҳзаарышьҭуаз ашәҟәқәа сара абыржәы иҿыцны аус анрыдызулоз, акьыԥхь аназсырхиоз, ус сҳәеит, ахаан имԥсуа-имыӡуа ҳауп ҳара ажәлар, закәытә доуҳатә мчы ӷәӷәааз иҳамаз, изакәызеи ирныԥшыз ҳәа, абас санаҳәеит. Аҵыхәтәантәи ражәақәа ануп абраҟа. Ираклий Шәқьериа ҳәа дыҟан, аҩбатәи акурс аҟны аҵара иҵон. Аҵыхәтәан ииҩыз иажәеинраала абра иануп. Аҵыхәтәан ииҩыз нас иҩит, дҭахеит. Убыс еиԥш аҵыхәтәантәи ражәа зҳәо шәҟәуп абра. Абри ашәҟәы анызҩуаз сара ус ҟазшьас исымоуп, абри афильмқәа ԥаҳҵом, аочеркқәа аҵыхәтәан жәеинраалак самхаҩуеит дара ирызку. Абри ашәҟәы иазку жәеинраала хәыҷык, убри саԥхьоит, уи алагьы хсыркәшоит. Аибашьра иалиааз ашәҟәқәа. Аамҭа уадаҩыз ииз ашәҟәқәа, ихәырбӷьыцыз ажәа, изырӷьоз ҳагәқәа, шьала иҩызшәа лабжышла икәабаз, зныхгьы имырхәагаха ҳгәаҵа иҭаԥсаз, лада-ҩада исаркьалҵас еигәныҩуа иҟазҵаз, цҳак ирзаҩызан ашәҟәқәа ирыбжьаз. Аиааира мҩахь иҳаԥхьон, ҳфырхацәа ртәы ҳәан, цәымза лашаран, мҩахәасҭан иган. Ҭоурыхуп ажәа усҟан иҳәаз, аҵабырг иахылҵыз ҳажәлар руаз. Иҭабуп. Иахьа абри азал ахь иаазгаз ашәҟәы, саргьы ишысҳәаз еиԥш, иацоуп Лиониа Бебиа анысзааигаз, саахәыц-хәыцын, ус сыӡбеит, абри ашәҟәы иаҳа исгәаԥхо аӡәы илысҭоит, исҭоит, еиҳарак аҿар ҳәа сгәы иҭан. Аха аҿар макьана ражәа смаҳаӡац аҟынтәи исгәаԥхоз дсымам, аха абна аӡәы дсыдтәалоуп, Баҭо Арӡынба. Избан изисҭо абри ашәҟәы? Апоетцәа даара бзиа ибоит, ҳаҭыр дуӡӡа рықәиҵоит, рышәҟәқәа рҟынгьы ацхыраара аныҟаиҵо рацәоуп, ҳпоезиа дазхьаԥшуеит, иҟалап иаргьы дыҩуазар, макьана иҳаздыруам. Абри Баҭа Арӡынба исҭар сҭахуп, бзианы сышәҭозар. Иҭабуп, абзиарақәа рзшәеиқәшәалааит. Иахьа ҳныҳәа анныҳәа дуӡӡахоз Таиф Аџьба абра дҳалатәазар акәын, аха егьа ус иҟазаргьы, иара имаҭа Леона Аџьыԥҳа даԥхьоит Таиф Аџьба иажәеинраала «Ихнымҳәыз аибашьҩы». Бжьы. Хьӡи-ԥшеи исҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра, иалоу зыхьӡыз. Ахьӡ-аԥша соур сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс. Аԥсадгьыл ансыԥхьа, лакҩакра ҟамҵакәа, сашәақәлацәа инеиуа снарыцлеит убра. Бзиала, ԥшӡала, харак имгаӡакәа, схынҳәуеит аҩныҟа, шәеибгазааит шәара. Сыуаажәлар, сқыҭа, шәынсыжьуеит аамҭала, иаасыдгылт сызхымԥо, сызҵымԥо зынӡа. Дыҷкәыноуп ҳәа шәсыхәаԥшуан, схаҵахт мышкала, сыбџьар аанкыла, снагылт сыӷәӷәаӡа. Исылшеит иҳажәлаз аӷа цәгьа инкылара, саҵамхт исуалыз ахаҵа иуахҭа, дыԥхасҵеит уи, уаҳа игәахымлартә ақәылара, аҵыхәтәан сызгашазгьы сақәшәеит схаҭа. Сыԥсадгьыл зда сымам, сыԥсы аҵоуп наӡаӡа, шәарҭ зегь шәыԥсҭазаара иаҵоуп сыԥсы. Ишәхалашо амра лашара сыԥсы аҵоуп, сызхьымӡаз зегьы-зегьы нсыжьт шәара шәзы. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра, иалоу зыхьӡыз. Иалшон ҽакала сынхарц хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит Борис Гәыргәлиа иҷкәын Абзагә раԥхьаӡа аӷа иҿагылаз аҷкәынцәа дреиуан. Иара Борис ихаҭагьы Абзагә изкны абас еиԥш иҟоу ажәеинраала иҩхьан. 13 мш шәабџьар жьышуан лаҳәаҵас, иҟыруа ишәхалаз алаҳәақәа ҭашәырхарц. 13 мш шаҟа ууз, шаҟа ҟауҵаз, азхоит, сыҷкәын, ужәлар ргәаҵаҟны унхарц. Борис Гәыргәлиа иажәеинраала «Ани аԥеи» даԥхьоит имаҭа Гәыргәлиаԥҳа Амина. Ашьаарҵәыра ҳалагылоуп, аибашьра цоит, сан. Џьара рыцҳарак умыхьзааит, сара иԥсыша нан. Адҵа ҳарҭеит ҳаиҳабыра, Аҟәа нҳажьроуп, сан. Аибашьраҟны адҵа закәануп, иааурызеи, нан? Хәыҷ гәарҭак ҳамӡырха иҭагылоуп урҭ, рыцҳами, сан. Абыргцәа ҳаҟоуп, ҳархылаԥшуеит урҭ, урцәымшәан, нан. Ҳабла ишабоз аԥсшьацәа ршьит ақәылаҩцәа, сан. Абџьар шәкуп, ишәмышьҭындаз, шәара шәшьоуцәоуп, нан. Урҭ џьаҳаным идәықәаҳҵазар, цынхрас ааиуеит, сан. Ацәгьа зыршо ацәгьа дақәшәоит, ҳаирбом, нан. Саби бареи Аҟәа шәалган шәызгарц сааит, сан. Уаби сареи ҳаҩны ҳаҟоуп, џьаргьы ҳцаӡом, сан. Ҳара иҳақәлаз ақәыџьмақәа шәрыцҳаршьаӡом, сан. Ақәыџьмақәагь лажәлоуп, лажәҵас руахҭа ҟалоит, нан. Сыԥсы ахыбжьоит, сылаӷырӡқәа заанкылаӡом, сан. Сыҷкәын, абџьар укуп, ҳаумырԥхашьан, нан. Сыҟанаҵы сыхгьы сзеигӡом, даргьы сшаҭом, сан. Сыҷкәын, ухы уеиҷаҳала, уангьы дрыцҳауп, нан. Хақәиҭрада аԥсҭазаара зхәарҭоузеи, сан? Ахақәиҭрагь уара узами изысҭаху, нан. Уажәы ажәа исҭоит апоет қәыԥш Дырмит Габалиа. Ҽаанбзиала шәнеилааит, ҳауаажәлар зегьы. Багач Агәба, «Сыԥсадгьыл, угәынтәбжьы саҳауеит». Сыԥсадгьыл, угәынтәбжьы саҳауеит, ҭынч сызлацәажәозеи? Раԥсы ухҭнырҵоит, уҵеицәа еибашьуеит, сызхәарҭахарызеи? Сыԥсадгьыл, мҵеимшык дубзиуеит уаха, азҳаха иоурыма? Ма гарада аныҵныхаҵәҟьа мырха убригьы еибашьрыма? Уи ахәыҷбаҳча цәгьарас иҟазҵаз уаҵәтәи амш ауп иишьуаз. Иан иҳалҳәозеи рыгшәыг дзааӡаз, имоузеи хҿыхшьас? Аҭакәажә дындәылцан лыҩны дырҳәит, аҟәџьалҵәҟьагьы лцәыргеит, атанкқәа нажәлан қыҭак аадырҳәит, ҩны заҵәыкгьы нымхеит. Наџьнатәгьы идыруп, ақәылаҩ дшәиуп, иуаҩра ихыхуп, уи джьышуеит, дшьашуеит, ԥсыла дымлашьуп, игәакәзар, хаҳә лыхуп. Ҳаԥсадгьыл иақәлаз ариақәа нхырҵысны, шьала зымҩа хызтыз, ԥсуа зхылаҳәо данымхо Аԥсны, нас уи аума изқәикыз? Жәлар рышәи изышьҭалаз уи мра изкаԥхом, амаҭ шҳам дагәылхуп. Жәлар рышәи изышьҭалаз лаӷырӡ изкаҭәом, анышәҵәҟьа дацәымӷуп. Платон Бебиа дкәашон, Гена Карданов. Уа Аԥсны абираҟ неиҵыхны, иахьынӡаилшогьы ишьҭыхны, икәышәагь уи агәы ҭыхны, гагьышьхагьы идырбан ауп, дкәашон Гена Карданов. Адгьылгьы абылра иаҿыми, умласыргьы ауам, ишыми, дџьашьо иҩызцәа изыԥшыми, рыбна ихьӡом, убас дшаноуп, дкәашон Гена Карданов. Ҳаибашьцәа рыԥсы еивыргеит, изхьымӡаз ҩаԥхьа игәныргеит, нас урҭ амч ҿыц еизыргеит, убас баҩ ҷыдак дырбан ауп, дкәашон Гена Карданов. Аха сишь, аӷа дхысит, уа ԥсцәаҳагь дымҩахыҵит, дшыкәашоз иԥсгьы ихыҵит, аха ҳбираҟ ҩада иган ауп, дкәашон Гена Карданов. Аԥсны ашәара ианҭагыла, аҵеицәа агәымшәақәа еидкыла, ихаҭагьы урҭ раԥхьа дгыла, дмаази, ҷкәына еибган ауп, дкәашон Гена Карданов. Иԥшуп адгьыл џьанаҭгьы, дыԥшуп уи иԥа Азамаҭгьы, иара ихақәҵа иԥсы наҭгьы, Аԥсны ихьчон, деибган ауп, дкәашон Гена Карданов. Амӡырха адгьыл ҭаҽылоит, амӡырха шәаџь ҭашылоит, ан лылабжышқәа хшылоит, абгьы, дад ус ихәҭан ауп, дкәашон Гена Карданов. Мушьни Лакриа, «Уԥасоуп Ҟабарда». Сеибашьуан Аҟәа акалҭаҿ, сеибашьуан Аԥсны азы, сҭанархеит аӷа ихымҭа, сжуп абра ашарԥазы. Сеибашьуан, сҟабардатәуп, шьҭа ихароуп Ҟабарда, сганахь иамоу аратәуп, уаҳа ибом иҩнаҭа. Агәра згоит Аҟәа шырго, ишаиааиуа Аԥсынра, еҳ, ишәцәызӡом игәнызго, уи сахьымӡеит сара. Еҳ, исықәмыз сахьымӡеит, аха сиоума абра? О, снаӡароуп егрынӡа, са саиааины аԥсра. Нас схынҳәуеит ҩаԥхьа аҩныҟа, иахьысԥырҵыз жәацы, сжуп, аа, салаԥшуа Аҟәа, уи сымбацызт бзанҵы. Сыкәша-мыкәша џьанаҭуп, ашәаԥыџьаԥ иаҵәоуп, урҭ ара иҟабардатәуп, исызгәакьоу ҭахцәоуп. Гәымсҭа аӡиас баксануп, абар, ашьҭыбжь ахьго, ари адгьыл са исануп, уи сазгылт агәра го. Са сеидыгьуп, саԥсыуоуп, сгәы мыҭрысыр сыхәҭан, сани саби шәымҵәуан, сара 23 сырҭан. Са сҭахеит Аҟәа акалҭаҿ, ишаҳаҭуп сдамра, уԥшьаҭыԥ ҳаракырҭаҿ сҷаԥшьаҩуп Аԥсынра. Искыз абџьар аргаман, Аԥсны азыҳәа иразны, сара ԥсҭазаарак сыман, уи иахҭнысҵеит Аԥсны. Са сыржит Аҟәа акалҭаҿ, шьҭа узбом, Ҟабарда, укьыркьыр Ҟабардаҽ, уааисырҵар схәы еиҭа. Укьыркьыр зегь аныцәо, наҟ унах аԥарда, уара иудыруеит сгәы иҭымҵәо, исырба сҟабарда. Уааи, сахьыҟоу уҭрысны, аҳаҳаиҳәа уҭҟьа, ҳцап Ерцахә ду ҳахысны, уашхәамахәа ҳахҟьа. Уԥра ҩхаа урыбжьала, сани саби ахьаху, сга уахь, аҩада ухала, уацгыла амза анаху. Уааи арашь са сыԥсажәҵыс, агеи ашьхеи срыҿга. Аха ароуп са сахьҽыжәҵыз, ҩаԥхьа араҟа саага. Са сыржит Аҟәа акалҭаҿ, убасоуп Ҟабарда, укьыркьыр аҟабардаҿ, уааисырҵарц уара еиҭа. Аԥсҭазаара ҟалап, аха ахыркәшара ҳнеиуеит шьҭа. Иажәеинраалақәа руак даԥхьоит апоет Иван Беқаиа, убри ашьҭахь еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩы Артур Лакрба инаигӡо ашәа «Абхазиа» шәазыӡырҩы, ахыркәшараан Лиола Панԥҳа лажәақәа рыла Кәасҭа Ченгелиа иаԥиҵаз ашәа «Аиааира» инарыгӡоит Кәасҭа Ченгелиеи Тото Аџьапуеи. Сара аамҭа рацәаны ишәцәызгом, ажәеинраалак сышәзаԥхьоит, ари сашьа Анатоли Ирод-иԥа изку. Ацәылашамҭаз зегь аныцәаз, Анцәа диҳәон аб зԥаҭахаз. Иҭаца хәыҷ зцәа тәымкәа иҟаз, аҵеи длыхшарцаз иԥа иҭынхаз. Зылахь зыџьымшь ԥшьаала иззакуаз ашьыжь шара изаауан, иԥсы нацҵан Анцәа иеиҳәаз ишиаҳаз хаҵо, игәы ибаауан. Асы хьшәашәа дызлагылаз, ибон аргама игәы ишҭашәуаз, Анцәа ду аԥшырҭа иқәтәаз уи аӡәк иакәын зыгәра игауаз. Ҵәит-ҵәит амшха заа иҿыхаз, ҵыс ӷрак ашҭаҿ иԥырԥыруан, аб еиҭамҳәа зхьаа нымҵәаз, гәыӷра шәымҭак игәы иҭашәуан. Сколько слёз ты пролила в мрачной тишине ночи пустой, сколько бед пережила, всё известно лишь тебе одной. И на памяти твоей, увы, скорбь, смятенье, грязь и всё во лжи. Душу раскрывала ты, любя, а её терзали, милая. Но ты всё равно молчишь, любишь и веришь в них. Стоишь нагая ты, мать моя.